Oras madihita salu na kadamang dainang nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Adorang sotaruli hita siyan hatan itu hatta. Tapasada maruhatta martangya kita. Dameni di bata na sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mga ramo tiati-ati do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huriani di bata hata ni Tuhan na tolhas tuhita na diene may siyan surat ni Apostol Paulus manopot Huria Galatia bidudua mamukka may siya na 15 masoho sa tuay 20 odo hata ni Tuhan. Halak jauh dihiad dohami dada pardus sa siya nakaparbegu. Alay odo huboto hami siyan hapor siyaw di Yesus Kristus sa bingdo dapotan hapitoro jolma. Dada siyan ulaw patik. Dibani na kami gabi porsia di Kristus Yesusi asa di pitori hami. Siyan hapor siyaw di Kristusi. Dada siyan ulaw patik. Ay dang dapotan hapitoran nasa namardaging. Anggo siyan ulan pati. Alay mono pardosa tardapot na kami na nagpitor marhititi Kristus. Dagabis tabay dosa do Kristus disi. Dauma anggoi. Ay hupajongjong do diriku pangalaosi. Molo hupauli muse nang huluhay. Anu nga mati au di patik i hinorhon di patiki. Asa mangulu au di debata. Rapon Kristus ido au tarsilang. Dada au bina mangulu inuain. Kristus do mangulu di bagasan au. Ya mangulu piau nuain di bagasan daging. Mangulu marhite-hite hapor siyaong di anak ni debata. Na makaholong yaw jala na mangaleo diri na homokopaw. Dang hubolokot as ni roha ni debata. Ay adong hatigoran marhite siyan pateki. Magopoma hamamate ni Kristusi. Ido iyang usahat na. Dihita salu na kadamang do dainang nenolonga di bagasa tuhata Yesus Kristus. Molo taparwahon di jama si sonarion lam martabba taon alay lam sumur do jolmaro tu gareja lam sumur do jolmaro tu pertanyaan lam sumur do olo jolma mamuji pasang apa debata saluhut na patari daun amanginang nunga dang marsituhu pejulmay makaporsiyay Tuhan. Dang marsituhu pejulmay mga rajumi di tonga-tonga niya kaparngulod na. Iya di sesa Jesus dosa ni julmay dada ala niya ka pabahenan ni julmay sabik. Alay ala ni balga ni holong ni rohan ni dibatado. Na totong makaholongi julmay di tonga-tonga niya kaparmaluang. Amanginang dihita salhub na kadongan na nolonga di bagasa tuhata Yesus Kristus. Gudang do jol masonari marpikir. Dang polarikot tu gereja. Asal ma burjuaw, asal ma dinggan akaparangikku, gabe partoha doaw di harajaw di debata. Asal ma dinggan akka ulawku jala akka ulaw kido nagabedalaku madapot haluan siya debata. Pamikriyo si songonomma na jod tajuk pangi di tonga-tonga ni parnguluan ni hitahalak batak secara khusus. Bahkan tung masay godang do halak karisten madok ala ni burjuk kudo gabi di sesa Kristus dosaku. Makana ada musedo jolma marpikir molo nunga rajina tu gareja
nungaraji na tu parsauran. Marhite-hite harajinoki ido dalan ni debata manesa akadusaku. Seakan-akan prestasi pabahenan gabi dalan manesa akadusa. Amanginam di bagasan turpuk jamita na satu ita dia pala partikiano. Ternyata pamikirio songon na upatora kami na kaninga dan pamikirio na baru. Di zaman ni Apostol Paulus di Huria Galatia tong do masa si songoni. Halak Kristen nasyan horong ima Yahudi godang do Felipe pamikirio di nasida. Mula adok ima halak Yunani manang di luar ni horong di nasida nang gabe Kristen. Sai jojot do di do nasida iko jolo Yahudi do hamuna. Iko jolo ima disunat do hamuna. Iko jolo masuk do hamuna tu bagasan tradisi do akah sumalan nami. Marhite-hite i baru pebo hamuna gabe Kristen. Baru ado musenang madok monohami nunga hal na porseya. Ala na mangulahon sa loob na kapatik ni si Musa. Gabi dirajumi halak Yahudi do secara khusus. Mangulahon patik ni si Musa. Ido gabi dalan madapot hasesani dosa. Ido gabi dalan madapot haluaon na siya debata. Mamereng sa luhuk na pamikriyon na tung masalipe si tutu di patota Apostol Paulus ma di paino matu saluna halak na porsyen na ado ima di Huria Galatia asa totok unak adong bi pamikriyo si songoni di rajumi Apostol Paulus majala di pahok matu nasida holan asiniruhan di debata di bagasan Kristus Yesus. Jadi si lehon-lehon ni debata marhitete Kristus do gabe ima di sisa debata sal akadosa. Marhite-hite asli rohani Kristus do dapat tahaluaw. Dan alanya kapabahenan dan tuk gogo ni jolmai dan tuk pabahenan ni jolmai. Madapot haluaw, madapot hasesahan ni dosa. Alai asiniroha ni Kristus sabingno. Dido Apostol Paulus ma molotung penaselaw na maka porse akapatik ale moloson nari hurajumi do nang Kristus do mangulu di bagasan nao dang boy imapatiki paluah nao dang boy si bahe-bahe nakku na dinggani na mabay asa parto hapal harajang di debata. Amanginam dihita salhut na kadong na nalongan di bagasan Yesus Kristus. Pati sa sitong na songosorminad doy, songosormid doy. Mula marsormik kita, taboto do ta ida madirita. Dia do na kotor, dia do ima na hona butak do kan na asin. Aledang bo ima sormini, mabolokot akka ima bustaki ima siya nima pamatanta. Dan bo ima sormini mabolokot akan narotaki. Doon na bo mabolokot akan narotak mula marsormit kita. Ima ay mula marsormit. Jadi patik songon ido. Dung imata ida akapatik kita boto masudin akadosat tanay salaw. Akapangalahot tanay salaw. Alani patiki gabi imata kasma di dia do pangalahot tanalipet. Alay danggo ima patiki mabolokot akadosata. Napayasok kita siyan salut nakadosata. Asinirohan ni debata na pinatudon ni Yesus Kristus. Marhite-hite na mata terpajar Tuhan Yesus Kristus dia pinorsila. Di bagasan buku 2 Efesus biduna pa 2 hon ayat napa waluhon do ayat napa siyaho di do ima songonon. Ay siyan asni rohado ubahin na maluha mo.
dalan haporsyaon. Jala dada binahemuna silelehon ni debatado. Datung sian parulaoni asunang adong na mamuji diri. Kristus do na mangalehon. Jadi dag adung dalata buhi paburnang-burnang diri. Wasa alana ikur rajumatta do. Dan gugutta mabay imasesa kadusata. Ale asini rohani Kristus do. Amanginang dihita salhut na akadongan na nolonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Adong imatuluhal na naimpahotun haporsyota. Marhite-hite jamita na sa tuita di apalapartikyano. Na parjolos sa hali jamitaw ng manugyok kita haluaon na hita jalo dito nga tonga niya kaparngulota ala ni asirohan ni debata marhite-hite haporsyan tu Yesus Kristus. Jadi di leo debata ma asinirohanai di bagasan asinirohan nang di leo ni debata tahaporsya ma Kristus. Haporsya ta ima tu Yesus Kristus ido gabedala dihita madapat hasesan ni dosa. Makanya Yesus selalu menekankan, akulah jalan keselamatan dan hidup. Tidak ada yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Lapatannya songon dia, asa imagabe partoha pita di harajan di debata, ikon marsitu hudo kita maka porse Kristus. Ikon haporsyata do Kristus isyan nasa roha, ikon haporsyata do Kristus isyan nasa pikiran, jala ikon haporsyata do Kristus isyan nasa gugota. Haporsyaon imatu Kristus, ido gabe dalata madapat hasesan ni dosa. Dan ala ni pagbahinata. Ala na haporsyaon ido mabay kita asa madapat haluan sa ni Yesus Kristus. Berarti di tonga-tonga niya kaparngulota. Sotung adong na madok paburnang-burnang diri. Sotung adong na madok ala di gugukku. Alay ala di asin ni rohani Kristus do. Berarti bisa mengajar kita. Halak na majalo asin ni roha manang jol manang dipitori Kristus. Iko mangulu may mana di bagasan akatorok ni roha. Dangbe mangulu di bagasan akahagidyango ni roha. Napaduan amanginang marhite-hite jami taon nang diajari do tuita ganun marsada-sada. Ala naung dipitori debatado kita di bagasan Yesus Kristus berarti ikut adong maparbue ni di tonga-tonga na kapargolota. Jadi pabahenan nadinggan ima parbue ni haluaon dada asa madapot haluaon. Jadi kumar parbue do asini rohai. Ikut tarida do parbuena naung dipitori Kristus sita. Berarti dang gabe saro bang bedo portibio. Dang adong be akka gejang ni roha. Dang adong be akka langgus ni roha. Alana amanginang. Mariswang do tadok. Nunga dipitori Kristus sao. Alay mulut tubo akka gejang ni roha. Alay mulut tapar hatu tudo. Tahaporsya dunang dipitori Kristus sita. Ikonima patari dahonot tamay marhite-hite na marpabahe na nadinggan. Dan gabe sarobang behita do ima portibyon. Berarti John manang dipitori Kristus dak adong be parmabu. Dak adong be panako. Dak adong be pangototoy. Dak adong be ima mardebat pagana-ganaan. Dan adong be di tonga-tonga niya kaparngulon na. Marpangalahon na lipis na doon pa ni debata. Alay nasa pangalahota. Ikon ima sarobang do pangalahon ni debata. Songon na didok ni si Paulus si dadaaw binamangulu. Alay Kristus naman na mangulu di bagasan aw. Nakita pe. Dada hadiriot tabi na mga raja kita. Alay Kristus todini debata. Inama namang raja roha do pikirata di tonga-tonga niya kaparmaluon. Napatulun amang inang marhite-hite hatan ni Tuhano.
nang dipayong matuhita halak naong dipitori di bata ikon ni madipatarida humay marhite-hite identitas ni baru. Identitas ta dang songo na salaw be. Dang marhata rumang be. Dang mardebata gana-gana be. Ala identitas na baru ima identitas na totong martorok ni roha. Jadi kita mau mengatakan Bapak Ibu, ketika kita sudah diselamatkan, ketika kita sudah diampuni oleh Kristus, maka identitas kita adalah harus menjadi sorminan di bata. Di tengah-tengah di Portibun Amanginang, seruan tentang menjaga ekologi menjadi seruan bersama bagi kita. Orang-orang Kristen tidak lagi menjadi parusa alam semesta ini. Orang-orang Kristen harus mempertunjukkan identitas yang baru, yaitu menjaga alam semesta ini supaya mendapatkan kebaikan. Menjaga alam semesta ini supaya tidak rusak. Maka yang terpenting bagi kita ketika kita sudah mendapatkan identitas yang baru, ikut tari damai marhiti-hiti ka pangalaos di ganupare. Berarti di sosial media tape aka nadinggam dan adong be aka hata rumang di tongah-tongah niaka media sosial ta. Sekarang ini kita harus jujur. Media sosial menjadi gambaran kita. Apa yang kita post di media sosial itulah sesungguhnya ada dalam pikiran kita. Maka ketika kita hidup di dalam Kristus, berpikirlah seperti yang dikehendaki oleh Kristus. Maka upload media sosialmu adalah hal-hal yang baik, yang benar, yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah, parpudi sali manginang adong may masada ilustrasi. Adong may masada dana sada geleng di sada ama. Alais yen namenek dana kon di haholongi natorasna do. Alelipedo pamikirio di dana kon taring tu holong di natorasna. Di dana kon ma di bagas rohana mulai sanamane konna. Asa totong hudapot holong ni rohani amokon ikol burju maaw. Jadi ditikin na ditor among na pahean di do ibana ma. Pos roham bapa hugat ti penong ano. Molo dilion ni maamong na ka narikot di ibana ido imana mas lalu. Pos roham bapa. Hupaulek penong ano. Say matorus di do imadak danakon. Hape dirajumi amat tomma. Dilion amat tos saluhu nai dipataridan holong ni rohai. Dada asa dibalos. Ale ni balgani holong ni roha di amat tondo. Isa datiki ido amat tomma tu anak kono. Ali anaha. Nahuliot tuho dada asa balosomu. Kamu tidak perlu membayar kasihku. Kamu tidak perlu menebus apapun. Kamu tidak perlu membuktikan apapun kepadaku. Alat anakku doho. Waholongi doho. Hulien holokku tuho. Dada asa balosomu tuho. Amang inang. Di tonga-tonganya kaparnguluan. Mana di tonga-tonganya Kristinota. Jujur kita semua dana ko. Jadi kita berpikir supaya Tuhan mengasihi kita maka akan baik. Supaya Tuhan mengasihi kita, memberikan keselamatan kepada kita, maka kita harus benar-benar jujur dan lain sebagainya. Seakan-akan perbuatan baik menjadi sebuah dasar bagi kita untuk mendapatkan kasih Tuhan. Padahal sesungguhnya dalam kejahatan kita sekalipun Allah senantiasa mengasihi kita. Tapi bukan berarti ketika Allah mengasihi kita, kita mempermainkan kasih itu. Alena di igli debata, alena marsitu hudu debata maka hologi kita. Unang ta parsuada hologi debatai. Ikon ima tapatarida maholongi debatai, nang diholongi debata kita. Marhite hiti kaparangin na dingkan. Di tongong-tongong ada kaparangulus di ganupari. Amin martanya kita. Muliate pasaruan nami tuho debata nami. Muliate di holong ni roham. Ajari totok kami Tuhan. Asa marparbue holong ni rohami di tonga-tonga ni guru nami. Asa totong holong ni rohai. Gabi dalan nami
patudun akan si Toho Bartolo manirohan. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Horas marihita damang dainang Tuhan mamasu-masu ita sa luhuna.